Ngunyan sa tuyang pinagseselebrar, ang pagkabuhay liwat kang satong kagurangnan si Hesu Kristo. Ang pagkabuhay liwat ni Kristo sa tong kapangganahan. Kitagabos na uogma, ninhuli ta sa kapangganahan na ini, kita nakisumaro sa pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Kunsiring, ang buhay na daing kasagkora ni Kristo, mapapas sa tuyaman. Buot nin tawo na maaraman kung ano talaga ang buhay. Igwa pa daw nin ibang klaseng buhay kisa buhay niya ngunyan. Paano ang mga gadan nabubuhay liwat? Anong klaseng hawak ang sa indang makukua? Para kay San Pablo, ang mga hapot na siring kaini, sinimbag nin sarong halimbawa, dapit sa isinibwag na similya. Ang pisog na sa indang isinabwag, daima talubo, sagkod na daiiyan magadan. Kunsiring, igwapa nin ibang klaseng buhay na nakatagama para sa tawo. Bako sanang ang buhay niya ngunyan, kundi ang buhay sa pagkabuhay liwat o ang buhay na liniwat o binago sa supernatural na grasya nin Diyos na iyo ang grasya nin pagtubod. Ang sineselebrar niya tong kafiestahan kan pagkabuhay liwat ni Kristo ngunyan, iyo ang dakulang prueba para sa pagkaliwat kan sa tung buhay sa bagong pagkamundag sa Kristiyanong bunyag. Makakaibahan po niya to sa Santa Misang ini, ang satuyang ginagalangan na Kura Paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa saimong espiritu. Maugmang pagkabuhay liwat ni Kristo sa indugabos. Happy Easter po, Tauro Halipot. Happy Easter man po, Father. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen. Sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak man lugod sa tuwan Dios na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamulawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daghang katuninongan, sa mga tawong marahayan mo. Sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mong kamurawayan. Ang ngalan Diyos, aneng langit nun, Diyos amang makagaman. Ang aking lutong Jesucristo, sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa dukhang lama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, nangunyanal daw hulikan bugtong mong aki, sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo an pintuan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran.
Awan sa mo namimibi kami, na kaming nagotob kan mga solemnidad, kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay. Huli kan pagbabago nagibo kan sa imong Espiritu. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasarokan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturhiya kan tataramon. Sa pataratara ni San Pablo, pinapahiling ni San Lucas an enot na mensahe kaitong panahon kan bagong mundag na simbahan, an pagtalikod sa Diyos, an paghukom ning Diyos, asin an pagsaksi kan mga apostoles sa mga pangyayari dapit kay Kristo. Si Kristo ang gapong isinikwal, alagad naging sarigan na gapo. Ninhuli ta ang Diyos iyaon sa saiya. Ini an aldaw na ginibo ning Diyos, magugma kita asin magrokyaw. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro, pagbuka kan ngoso, nagsabi, sa totoo, nasasabotan ko na mayo din pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Judea, poon sa Galilea, pakatapos kan bunyag na ihinarubay ni Juan. Si Jesus na taga Nazaret, kung paano siya linahidan kan Diyos, kan Espiritu Santo, asin kapangyarihan, naglibot siya, nakarahayan ang ginigibo, asin pinapaumayan ang gabos, na dinadaog-daog kan Diablo, huli ta ang Diyos, kaiba niya. Mga saksi kami kan gabos na ginibo niya sa rona kan mga Hudiyo, asin sa Jerusalem. Ginadaninda siya, na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling, bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kan enot pa, pinili kan Diyos. Kami na nakikakan asin nakiinom sa iya, pagkatapos mabuhay siya liwat, hale sa mga gadan. Tinugon niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi, na iyo ini ang itinakda kan Diyos, na maging hukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya ang gabos na propeta nagsasaksi, na makakamtan kan gabos na nagtutubod sa iya, ang kapatawadanin kasalan, huli kan sa iyang ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Magpasalamat kayo sa Panginoon, butihin siya'y kanyang gaway walang hanggan. Sabihin ng sambayanan ng Israel, walang hanggan kanyang awa. Ito ang araw
tagapagtanggol. Ako'y hindi mapapahamak kailanman. Ipahahayag ko luwalhati niya. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Ang aking Panginoon, muog ng buhay. Siya ang batong tinanggihan ng tagapagtayo. Hanga sa aming mga mata. Gawain niya'y purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Sa pagkanitawo ni Jesus, nangyari ang eksperyensya nin kagadanan asin pagkabuhay liwat. Inigabos inutob niya sa satong kaligtasan. Sa sakramento nin bunyag, kita nagadan sa kasalan, asin tinauan nin bagong buhay kay Jesus. Kitangunyan Kristiyano, alagad ang kapanoan nin satuyang buhay, mahihiling sa ikaduwang buhay. Kunsiring, ang buhay niya to ngunyan, dapat sa mga bagay na langitnon, asin bako sa mga bagay na kinabanon. Huli ta binalukat na kita ni Kristo sa kapangyarihan kan kadikluman nin kinaban. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Colosas. Mga tugang, kung binangon kamo kaiba ni Kristo, hanapon nindo ang nasa itaas, kung saan si Kristo yaon, nakatukaw sa tuo kan Diyos. Katadongan nindo ang nasa itaas, bako ang mga yaon sa daga. Sa kamo nagadan, asin ang sa indong buhay, nakatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Pag si Kristo magpahiling na, siya na iyo ang sa indong buhay. Dangan kamo man, kaiba niyang mapahiling sa kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susuki San Juan. Namurawayan sa imo kagurangnan. Enot na aldaw kan simana, agang amay, madiklum pa, si Maria Magdalena nagpalulubngan, asin nahiling na ang gapo hinali na sa lulubngan. Kaya duminalagan siya, asin nagpasiring kay Simon Pedro, sa kapasiring niya sa Roma na disipulo, itong padangat ni Jesus. Nagsabi sa inda, kinuha ninda ang kagurangnan sa lulubngan, asin dahi may aram kung saan siya ibinugtak. Nagluwas si Pedro, asin ang sarokman na disipulo, asin nagpalulubngan. Sabay na nagdalagan ang duwa. Alagad, itong sarokman na disipulo, mas makaskas magdalagan ki Pedro. Nainot, asin enot na binabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsirip, nahiling niya, nakalatag ang mga lino, alagad, dahil siya luminaog. Uminabot man si Simon Pedro na nagsusunod sa iya, luminaog sa lulubngan, asin natanaw ang mga lino na kalatag, asin ang panyo na nasa ibabaw kan payo, dai nakalaog kay iba kan mga lino, kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Dangan, naglaog man ang saroon na disipulo, ang enot na nag-abot sa lulubngan, naghiling asin nagtubod. Nadai paninda nasasabutan ang kasuratan na kaipuhan mabuhay siya liwat, hali sa mga gadan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Dangugon po niya to ang homilia kan sa tuyang celebrante mayor, si Reverendo Padre Roy Regaspi. Maugmang pagkabuhay liwat ni Kristo. Happy Easter po sa Indugabos. Happy Easter po. Ginagalangan na sa tuyang kura paroko, Father Ipe, sa kuya pong amigo. Sa mga bisita ta po na yaon digdi nag-uruli, hali pa sa harayong lugar. Tanganing magselebrar kan Semana Santa, asin ultimamente magselebrar kan kapaskuhan, kan pagkabuhay liwat, kan sa tuyang kagurangnan. Ngunyan po, igwa po kitang isisimbag, tanganing dahil sana po ko paradangog sa kuya, ano. Pag sinabi ko pong an kagurangnan na buhay liwat, aleluya, aleluya, an simbag po unindo, si Kristo na buhay liwat, aleluya, aleluya. Testingon ta daw ngayon. Pero testing sa naman. An kagurangnan na buhay liwat, aleluya, aleluya. Garo daiman. Gusto ko po itong simbag na binsido kamo, binsido kita gabos, na an sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo na nagsakit, na nagadan, ngunyan na buhay liwat. Sige daw, ipahayag ta daw ngayayanin, itong may saysay naman nga, itong udok sa buot naman, itong binsido kita na siya na buhay liwat. O trohon ta po. An kagurangnan na buhay liwat, aleluya, aleluya. Ay, very good. Oh, yan, makabinser na yan. Aram po nindo ang bot sabihin kan hallelujah. Duwang hali po yan sa duwang termino sa Hebreo. Hallelu, bot sabihin to praise God. Umawon, ang pag-umaw to praise. Itong iya, di hallelu. Itong iya, bot sabihin pangaranin kagurangnan. Kaya pag sinabi tang hallelujah, umawon ang kagurangnan o pag-umaw sa kagurangnan. To praise God, to praise the Lord. Totoo mananggad nangunyan aldaw mga tugang an sa tuyang kagurangnan na buhay liwat pagselebrar kan sa iyang pagkabuhay liwat. Asin an enot na mensahe po tangunyan aldaw.
totoo mananggad na nangyari na si Jesus na sa tuyang kagurangnan, na sa tuyang Mesiyas, na buhay liwat sa mga gadan. Asin iyan, dakulang bagay na dapat ang ipag-ugma. Kaya ini pong mga angheles na yaon, mga oranghelitas na yaon digdi, kaibanan kan sa indang mga magurang, na pigsusuportaran, asin pigdalan ta, pigdangog, nagsasabing sindang, Aleluya, Aleluya, si Kristo buhay na. Yan ang enot na mensahe, na si Kristo totoo mananggad, siya na buhay liwat sa mga gadan, konsiring masabi ako na naman, asin kamo masimbag sa pigpractice na nakasubago. An kagurangnan, na buhay liwat, Aleluya, Aleluya. An ikaduang mensahe tapo ngunyan, sabi, kan kagurangnan, asin kan mga angelitas, lalong-lalo na po itong Easter Angel, itong pigtuntun digdi sa magayunon na puso-puso. Dai ka mo matakot, taan kagurangnan, buhay na. Dai kita matakot, taan kagurangnan, buhay na. O saka kung buhay na ang kagurangnan, ano man po kayan sa tuya kung buhay na ang kagurangnan. Importanteng maray sa tuya mga tugang. Importante sa tuya na yaon digdi nagsisimba. Asin nakikisumaro sa tuya sa live stream na nagdadalan sa tuya angon yan. Na maaraman ta na an sa tuyang kasakitan dai natatapos sa pagsakit. Kundi igwa kita man nin resurreksyon. Si San Pablo nagsasabi, asin si Jesus nagsasabi, na kung kita mabuhay, kaibahan niya, kita man, kung kita magadan, kaibahan niya, kita man mabubuhay, kaibahan niya sa ikaduwang buhay, duman sa kalangitan. Kaya mga tugang, kung anoan sa tuyang mga pigaagihan ngunyan, nagaro Biyernes Santo pagirarayan sa tuyang mga lalawgon, dahil po kita malingaw, an kagurangnan na buhay liwat para sa tuya. Kung may mga pigaaragian kitang kasakitan na minsan mayo na kitang mapadumanan, dahi ta naaram an kasimbagan kan sa tuyang mga kahaputan, dahi ta nahihiling an liwanag kan kadikluman sa satuyang buot, asin sa satuyang isip. Girumdumon ta po, na si Jesus, dinaog niya, bako sa napo an kasalan. Si Jesus, bako sa nang nagdaog kan kasalan, kundi dinaog niya an kagadanan. Ninhuli ta dinaog ni Jesus, asin nagtutubod po kita na dinaog niya an kasalan, asin an kagadanan kita masabing, an kagurangnan na buhay liwat, Aleluya, Aleluya. Ay, nagpaparaluya sanaan sa indong, siguro kamo napuyat. Asin an ikatulong mensahe mga tugang. Nakita si Enot, totoo na siya nabuhay liwat. Ikadua, dahil kita matakot. Kung ano man ang pag-aagyat sa buhay, digdi sa kinaaban, si Jesus nabuhay liwat para sa tuya, dinaog. An anuman na mga nagpapasakit sa tuya, dinaog ang kasalan sa an kagadanan. An ikatulo, na kita inaagyat na magbagong buhay. Paasanon ang sa tuyang mga kagabatan, idulot yan sa mahal na Diyos. Dahil po mahaloy, bago kita kan panugakan sa tuyang ginibo, kan kita bunyagan. Yan pong agwa bendita o banal na tubig na pigbindisyonan kasubanggi. Iwiwirik po tabi sa satuya agabos. Bilang tanda na kita mga parasunod ni Kristo. Bilang tanda na kita parasunod ni Kristo, parasunod kan satuyang Diyos. Na ang Diyos na satuyang pigsusunod, bakong gadan. Ang Diyos na satuyang pigtutubudan, na pigsusunod, buhay. Kaya po, sa paglibot mi po, sa bendisyon kan banal na tubig, kan agwa bendita, kita po mapanguros bilang pagpasalamat sa Diyos. Salamat sa Diyos
taan sa tuyang kagurangnan, maimbod sa sayang tataramon, na kan siya nagsabi sa tuya, na siya matios, siya magagadan, asin siya mabubuhay liwat, inutob niya ang sa iyang panuga sa satuya. Dahil po kita matakot, magpasalamat kita sa gabos na bagay na itinao sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan. Asin huli po kaini, mag-ugma kita, banwaan ng Diyos. Magpasalamat kita, banwaan ng Diyos. Ipagrukyaw niya to an sa tuyang kagurangnan na buhay liwat. Ano an sa tuyang ipagrurukyaw? Ipagrukyaw ta an pagkamot nin mahal na Diyos. Sa paagi kan sa tuyang pag-iisip, kan sa tuyang pigtataram, asin kan sa tuyang mga gawi-gawi, kan sa tuyang mga pigigibo. Marurumduman ta kan Huwebes Santo, pigtugon tabi kita kan sa tuyang kagurangnan. Ang sabi niya, magkaminuotan kamo. Ano nga si kasugpon ka ito? Siringkan pagkamuot ko sa Indo. Asin iyan, ibabalang hibog ta sa bilog na kinaban na an sa tuyang Diyos na buhay liwat, namumot sa tuya, asin mamumutan ta, paglilingkudan ta siya, sa paagi kan sa tuyang paglingkod, sa tuyang kapwa-tao, asin man sa simbahan na sa iyang minukna. Asinin huli po kaini, masabi kita, an kagurangnan na buhay liwat, aleluya, aleluya. Matindog po ang gabos. Mauntok po kita asin mapartisipar sa pagbago kan panuga sa bunyag. Sa pagbago kan sa tuyang mga panuga sa bunyag, kita gabos pinapagirumdom kan sa tong pagsikwal ki Satanas, sa iyang gabos na gibo asin padaya, na iyuman sanaan kasaklan, asin an gabos na okasyon nin kasaklan. Siring man, igwa kita nin mga panuga na mabuhay susog sa mga katukdoan ni Kristo, asin nin simbahan katolika. Ang gabos niya itong mga panuga sa Diyos, magibo asin mautob lugod sa satuyang puso asin isip, tanganing kita gabos sa maabot na panahon, mabuhay kaiba ni Kristo na satong paraligtas. Orog na namumutan ko ang mga tugang, huli kan misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo. Tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya, pagkatapos kan pagutob kan Kwaresma, baguhon ta ang mga panuga sa banal na bunyag. Nakaidto sa tong isinikwal si Satanas, asin ang sa iya mga gibo. Asin nanunugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Buot ko pong madangugan sa indong simbag, arog kan pigsisimbag po nindo sa kuya kasubago. Itong binsido kamo kan sa indong pigtataram. Ngunyan mga tugang. Isinisikwal nindo si Satanas? Opo, isinisikwal ko. Asinan gabos niyang mga gibo? Opo, isinisikwal ko. Asin an sa iyang mga padaya? Opo, isinisikwal ko. Nagtutubod kamo sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo kay Jesucristo bugtong niyang aki sa tong kagurangnan. Namundag ki Virgen Maria, nagtios sa God sa kagadanan, asin ilinubong, na nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa too kanama. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo, sa banal na katolikong simbahan, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Opo, nagtutubod ako. Asin ang Diyos na makakamhan Ama ni Jesucristo sa tong kagurangnan, na nagtaw sa to nin bagong buhay sa tubig asin spirito. Asin nagtaw sa to kan kapatawadan sa mga kasalan, at amanon kita sa sayang grasya. Kay Jesucristo sa tong kagurangnan, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mawirik na po kami kan agwa bendita, iraray, sa pagwirik po, kamo po mapanguros, magpasalamat kita sa mahal na Diyos, asin
magpahayag kita kan sa iyang pagkamot sa satuya, asin sa satuyang kapwa. Ang misa po day natatapos sa pagbendisyon kan tubig. Kaya mapadagos na po kita kan sa tuyang Santa Misa. Ngunyan na mamurawayo na kapiyastahan, magpasalamat kita sa kagurangnan tasyaman ng God marahayon asin an sa iyang pagkaherak nakakalakop sa gabos na panahon, asin sa gabos na tao. Nagsasarig kitang mamibi sa iya. Salamba pong kahagadan, salamba pong pamibi, an sa tuya pong simbag, kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an simbahan, magdanay na maimbod sa katukduan ni Kristo, asin tunay na magsaksi sa pagtubod na ipinaniwala sa iya kan mga apostoles. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan samong pamibi. Tanganing kitang nagkatiripon digdi sa ngaran ni Jesus, ang satuyang paraligtas na nabuhay liwat, mabago sa pagtubod asin paglaom sa maabot na panahon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Tanganing ang mga bagong binunyagan,
makakuas sato kandanay na pagtabang asin kusog nin buot, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagduduwa-duwa sa saindang pagtubod, asin nagluluya sa pagsarig sa Diyos, makamate kang nalalain na pagkamuot ni Jesus, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, lubos na makisumaro sa buhay na tinubos ni Jesus para sa to, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, namimibi kami, naan kaugmahan kaining Paskwa, makalanhok sa samuyang isip asin puso, asin orog na magpadayupot sa mo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi kang mga tugang tanganian sa ko asinan sa indong atang mag-ako manlugod kan Dios samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nagrurukyaw sa mga kaugman kan Paskwa, nagdudulot kami nin sakripisyo, nahuli kay ni ang sa imong simbahan, makangangalas na namumundag liwat asin pinapakakan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itasan mga puso, ipas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na ikakagurang na ni pagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na inaharubay, urog ng gayo saldaw na ini, sa
na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Tas siyang gayuan tunay na kordero na nagpara kan makasalan kan kinaban. Sa pagkagadan rinumpag niyan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaban. Pati nga niyan mga langit no na bertudes, asinan mga angheles na potestades. Nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nag-aawit. Ang langit asin daga, manok sa imo, kamurawayan. Sana sa kaitaasan, anadanan minadikti, sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman in kali sa singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sakuyang dugo. Kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, ang pagkakan ng tinapay, asin inom kan kalis, ang pagkagatan mo kagran. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo.
Giromduma ka kurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Tangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa yasin kay banyasin sa iya. Sa imo Dios samang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo. Ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natokdoan kan mga nakakaligtas na tugon, durungan tang pamibion asin awiton an mga tataramon na itinogon asin itinokdo sa tukan sa tong kagurangnan. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muyangon niyan, asin patawagon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo at mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sa sugot, kundi agahawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon.
Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo. Ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hare, paghilinga, ang samong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda kan katuninongan ni Kristo. Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Awi kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan ang mga hinapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, maoomayan. Para po sa mga makomunyon, si mga nasa likod, dai na po kaipuhan magdigdi sa inotan, igwa po ni mga lay ministers na mapakomunyon sa Indo. Magdulok na lang po sa mga signage.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, O Diyos, hilingaan sa imong simbahan na danay asin banal na karahayan, tanganing binago kan mga misteryo Pascual, makaabot siya sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Dangugon po niya to ang mensahe ning pasasalamat kan sa tuyang kura paroko. Happy Easter po sa gabos. Aram ko ang mga iba paragal na, lalo na ang mga aki. Ta garo lobat na, amay na aga, mata na tangani na mag-ready sa satuyang Easter Angel ngunya na aldaw. Pero dahil makukumpleto ang satuyang kaugmahan, na dahil ako makapagpasalamat sa kadakol ng mga invelto, sa bilog na ining simana, nakita dakol ng mga ginibo, mga aktibidades na maugma sa laog kang simbahan. Tugutan nindo ako na pasalamatan ang mga nagkapira. Enot, ang satuyang mga aki na tinunton ngunya na aldaw, ang satuyang mga angels, ang mga magurang kan mga angels. Salamat po sa indong partisipasyon, sa indong pagkonsinte kan kamo inapod mi na maging parte kang selebrasyon. Tinawanin doon ning ibang kulor, mas maugmang dakulang kaugmahan ang satuyang selebrasyon kang pagkabuhay liwat. Uwakan po niya ito, garari ang satuyang mga angeles. Ang music ministry sa panginginotan ni Miss Christine Prestado, sa mga nagtugtog, sa mga nagkanta sa choir, salamat po sa Indo. Kay Ma'am G, Mrs. Geraldine Albina, salamat po ma'am, salamat na permin presente sa mga araw kaning okasyon sa simbahan. Salamat sa imong pag-MC sa magayuno na Easter Angel na ginibo niyato, seremonya na sa tuyang ginibo, ngunya na aldaw. Ki Ate Nancy Ulanyo, na iyo ang pamayo kang Apostleship of Prayer o the Pope's Worldwide Prayer Network. Salamat po sa imo. Salamat sa mga miyembros ng Apostleship of Prayer. Sinda po ang lead group ng inutan sa pag-organisar kaining sa tuyang Easter Angel ngunya na taon. Ang sa tuyang mahiguso na Paris Pastoral Council Chairperson, si Ate Ningning Labay, kay riba ang gabos ng mga miyembros kan Pastoral Council, ang gabos ng mga committees na invuelto sa successful activities sa satuyang ginibo sa laog kang simanang ini. Salamat po sa Indo. Sa mga kapadian, sa kuyang mga kaibahan, sa mga seminarista, sa mga sakristan, sa mga lay ministers, lectors, salamat po sa Indo gabos. Sa mga nagtrabaho na nagdekorar kaining sa tuyang magayuno na Castillo, si Christopher de los Santos asen sa iyang mga kaeriba, si John Ray Magno sa pagdekorar sa tuyang Flores, salamat po. Ang mga kaibahan niya ito sa opisina na silent workers, na pirming iyo ang backup niya mo, tanganing mahimo ang mga magagaya ng mga aktibidades niya ito. Salamat po sa Indo. Dahil pwedeng malingawan ang maugmahon na celebrant niya ito ngunyan, si Father Roy Rigaspi. Ipamibi niya ito si Father Roy, may pinag-aagihan niya na kamatayan. Pero minsan si Ring, dahil nindo mahihiling na may kamatayan. Paano ng Espiritu ang satuyang selebrasyon, huli kan sa iyang Panginutan. Salamat po, Father Roy. Sa gabos na ini, ang Diyos ang satuyang inuumaw. Kan Domingo nagpuon kita na mamundo, huli tamapuon ang Semana Santa. Nag-agi lang ang panahon, ngunya nag-uugma kita sa Diyos na nabuhay liwat kaibahan niya to. Salamat sa mahal na Diyos, umawon niya to siya sa makusugon na orpakan.
Ang sunod na misa, 6:30, but again, siguro magigibo iyan, medyo we have to wait for some time, maayos pa kang gamit. Siguro gibuhon ta ng alas 7, ang sunod na misa, gigibuhon sa laog kang simbahan. Salamat po sa saindo gabos. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Idukoan sa indong payo, mga payo para sa bendisyon na solemne. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan huli kan solemnidad kan Paskwa ngunyan. Asin kahirakan kamo surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Amen. Asin siyang nagsulit sa indo sa buhay na daing kasagkoran. Huli sa pagkabuhay liwat kan buktong niyang aki. Panoon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kagadanan. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan. Kamong nagsiselebrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iya man sanang pagtabang. Makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sineselebrar sa kaugmahan sagkod paman. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Kung nalingaw kamo kan pigpractice na nakasubago ang simbag, si Kristo na buhay liwat. Alleluia, alleluia. Purbaranta. An kagurangnan na buhay liwat. Alleluia, alleluia. An kagurangnan na buhay liwat. Alleluia, alleluia. Asin sa ikatulo, an kagurangnan na si Jesucristo na buhay liwat. Alleluia! Alleluia! Happy Easter po sa Indogabos. Hello po, angels. Kung rayaon pa kamo, mag-group picture muna kita digdi sa stage. Mga angels po, igdi mo na po kita.